Sir, apni ni uporo je kok silchamung tabuk phai tongo je groupism khaio, mane abo tamo sir, abono kisa sakai sanai ta sir. Abo to jotono kok chaya, false report abo, ang kunu dino groupism khaiya. Borongso kisa misa nijera ni bisingo chao chaya khlainai tongmani. Bono twi dului kwthariwi twlangnani bagwi se ang jotono no twi dului tongo. Karon sir, apni uporo je kok silchamung le sir, je apni group wise alka alka khe bago hwnai sir. Bo abo to bo bektigoto ano chajak ya wngwi bo sama se. Bini abo jotono false. Ani uporo je allegation bo tukha, abo jotono false, abo kubui ya. Hingkhai bo je samani, abo ani against o je obijug tukmani, a obijug rok jotono false report mangsi. Acha sir, hingkhe kuai rok chariwi je kaisa wngkha tamo kuai rok chariwi mana khaio bini meeting o thangkha hingkhe mohai khe ta phaidi rok hinwi samani sir, abo khe bwswk kubui sa sir? Abo kubui ya, abo to borok o Rangkholparo meeting bongni tongo do. Sir. Bong block ni meeting ringlai tongo. Sir. Hingkhe ang chini meeting bo tongo oro Dusi community hall o chini district ni meeting bo. Sir. Bujikha de? Hingkhe a jora o borok kuai chalai tongo. Sir. Duski o kuai chalai tongo, hingkhe norok borok chini meeting tong bwle sir, jwngkho o Rangkholpara o. Chwng meeting o thanglaina bagwi borok gari khungsa tip kupulung. Acha, bwrwi bai chwla bai ta. Acha. Hingkha hingkhe borok char panch jona kuai chalai tongo, hingkhe aphuru hingkha hingkhe ang bo kuai chabla. Acha. Hingkhe abo thangkha hingkhe ang bo kuai cha hingkhe norok boro thangna hingkhe meeting thangna, o chini meeting o chwng thangnai Rangamura chini block ni meeting tongo hinwi. Hingkhe thik ase, thanglai phaidi kaham kwrwngkhe. Hingkhe ayang Patal Konna ni Kalyanpur RS Para digi Patal Konna phainai phung hwnwi aro bo borok Patal Konna kala potaka phunuknai bikhub aro bo kaisa borok rok kuthumlai tongo chini. Sir. Hingkhe chini meeting tongma bai chwng khai ayang bo thangmani, yang bo thangmani, hingkhe borok no saka, borok aro kuai chalai tongphuru ang bo thangwi chaikha. Acha. Hingkhe thik ase norok a kuai ni da ang riri sino. Acha, acha. Hingkhe aswk khe ang bongni kuai chabani dam ang riru pasta de soita kuai. Acha, sir. Abo to rino mano, rino mano abo to. Hingkhe abono no borok ang kok phwrwng rohoro borokno. O hai ta allegation. Asole khe abo bongni kaisa obijug. Jehetu borok abo ani against o aro chajak ya wngwi borok obo mani ekta allegation tukmani se abo. Actually, abo kubui ya, ang borokno kok, kunu kok bo phwrwng rohorya, kunu sai bo rohorya, phiya ba kuai le ang no dam riwi chari rohorkha, hai se. Acha, acha. Hingkhe sir, sudu apni ni uporo simi kok to silchamung phaiya sir, borok je tak sir EM Komol Koloi ni uporo bo je kok silchamung, abo khe bwswk jora tei kubui sai de man sir? Komol Koloi ni uporo kok silchamano ta bo kok ni base no twi kok silchakha, abo to ang saimaya, kintu Komol Koloi jebabe o elaka o phai samung khai tongo, bibhinno program rogo phai jogdan khai phaio, sob somoi no constructive kok sao, chwng bai khe development khainai, ADC ni uansukmung chini borok ni samung hamkrai khainani bagwi chwng sob somoi no uansugwi tongo, chesta khlai tongo, project khai tongo, plan khai tongo, oborokno sao. Kintu bini thani to ang tabukbo kunu rokom groupism nukya, khaimani nukya. Abo tini oro o borok press meet khaitani ang nukmani je o Sanjeev phaiphuru hwnkha hwnkhe kunu kok saya, hwnkhe jokhon Ashok last borok 4-5 hajar o latilan himwi phaiphuru hwnkha hwnkhe bo iko chini Ashok nahadi Krishnapur ni hajar hajar 5-6 hajar borok tubui phaikha hinwi bo kok sao hinwi bo sata. Hwnkhe abo to sababik karon borok Sanjeev phaima jora hoito bo nukliya na. Nini Ashok phaima jora bo last somoi jokhon borok kuthumlai joto jamok tongmani jora sokpai phai hapaikha. Aphuru bo kok sai tongmani jora bo wngkhana nukhai saka. Hwnkhe sama bai to bo groupism khaiya bwle. Acha sir, hwnkhe apni tamo hinwi sana muchung borokno, borok bo jehetu Tipra Motha, apni bo Tipra Motha ni hin tongo, borokno tamo hinwi sana muchung sir? Ani borokni proti kok kwcham wngkha hai, Hai chwng je bubagrani thansani khorang bai chini ha tei dophani bagwi chwng samung khlailai phaio, samung khai tongo. O jagao nini no khoroksa takhuk, nini no khoroksa bukhuk, bini against o sondeho khainani kok kwrwi. Sondeho koriyo na oshanti paibe hino. Borok sondeho upor mang se kok sai tong ble. Ano kok silchamani abo bong kaisa sondeho. Ano hinmani abo kaisa sondeho. Aro 25 tarigo chwng je program khaiphuru koyek hajar rang khoros wngkha, 4-5 hajar rang khoros wngkha. A rang naki ang bubagrani aro naharchao, ONGC ni aro rang naharchao, a somosto obhijog tubmani. Abo hwnkha hwnkhe ekta bo tamo ojuhat ano phunukma si. Acha, acha. Hwnkhe aborok to sangatik chaya. Acha. Hwnkhe abo to chini naharmung ya ble, chini naharmung to Greater Tipraland. Sir. Chini commitment tongna nangnai, chini dedication tongna nangnai, chini sacrifice tongna nangnai, abo se chini achievement tumai ble. Nini kaisa no uporo sondeho khe bono obhijog khe bo hai bo irai a sanani kok to chini ya. Sir. Hwnkhe sir, apni borok bai malai mono twi kok salaina da hwnwi uansugwi tong? Borok bai malai kok salaina to borok ani committee tongo, committee o borokno onek bar ringkha. Chini aro biko tongo, chini tamo Walson. Walson tongo chini district secretary. Bo mas mas ni pore kuno meeting o attend khaiya. Sudu group, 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 group khai bising bising thang meeting khaio, khaio, ani against o kok sao, bo hai, bo irai, bini meeting o ta thangdi, homogo chini, amtwi khe camping khaio bo. Acha. Hwnkhe takhai bo ahai khe camping hai chini district committee tong, committee o bini obhijog tongkhe phaidi, phaidi hini borok bar bar chithi rijak phaiya. Acha. Boni bagwi chini district committee bo bini proti ekta bitrishna monobhab thikha. Mo ba chini dophani birudde, chini jatini birudde, chini mothani birudde se mo ba bo samung tangma kwlai bwla hinwi chini district committee bo uansuklai tongkha tabuk. Hwnkhe jekunu chaya chukya wngkha hwnkhe chwng kiching chwng se salai painai ble. Aro o grassroot level o thangwi chini district president hai khe chaya, chini secretary hai khe chaya hini sanani kok ya ble. Sir. Amtwi khe groupism khainani kok ya. Chwng ang Teliamura o chini joto groupism kwrwi khaiwi chwng jotono pal baksa kha baksa khe samung tanglainai hinwi onek bar no chwng seminar bo khaikha. Sir. Seminar block wise bo khaikha, district level o bo khaikha. Sir. Omo hai khe chwng protekti seminar rok o kok rokno chwng sao, constructive way o jorao chwng kaisa no kaisa dosarop khainai chaya, chaya khainai no bo chwng ma twinai, chanai khainai bo chwng ma twinai, chaya khainai no songsodon khai yachak mananai. Omo hai khe salai chwng jotono samung khlailai tongo. Hambai sir, akon hambai sir, mulloban somoi rimani bagwi sir. Okay, okay, hambai.